Синпелет доры люкаськем калык ӟеч кылъёссэ ӧз жаля. Иосиф Наговицын 1920-тӥ арын кылдэм автономилэн туала улонэ берыктоно ке нырысетӥ кивалтӥсез вал. 130 лет замечательному сыну удмуртского народа Иосифу Алексеевичу Наговицыну, первому председателю Удмуртского облисполкома. Иосиф Наговицын Глаз ёросысь Омутница гуртын вордӥськемын. Со 16 аресысен революциен герӟаськем сюресэз быръе. Выль властез юнматон понна тырше. Он следовал этому пути всю свою жизнь. Он никогда не сошёл с него, будучи в тюрьме, и сохранились протоколы его допросов в архивах города Ижевска. Он не предал никогда никого. Иосиф Наговицынэз вордӥськем шаераз бертыны ӵортэ Трофим Борисов. Трокай 1919-тӥ арын Удмурт комиссариатэн кивалтӥз. Соос ӵош ужазы. Но Трофим Борисовез верано ке, Наговицынэз ведь со шедьтӥз ачиз ас мылкыдызъя. И пуктӥз кивалтӥсе, ачиз ведь замез луиз. Со вакытысь кагазъёсын пусъемын: соос ӵошен Трофим Борисов но Иосиф Наговицын вуоно автономилэн музъемъёстӥз ортчо, границаоссэ пусъё, карта кылдыто. Мон малпасько, солэн интыез асьме историын, вообще Россилэн историяз даже шуысал, малы ке шуоно, Удмурт Элькун туннэ мукет субъектъёс сямен ик сыӵе адскымон, данъяськымон инты луэ. Перед вами очень красивое домотканое полотенце. Очевидно, оно начала 20 века. Это полотенце из семьи Иосифа Алексеевича Наговицына. Та нуналъёсы Йӧскалык музее Иосиф Наговицынлэн атай юртысьтыз ӵушконъёс вайизы. Матысь дыре солы сӥзем адӟытонэз кылдытон бордын ужалозы. Вераны уго вань мар сярысь. Иосиф Наговицын автономи кылдэм бере вить ар ӵоже облисполкомен кивалтӥз. Соку тужгес но секыт аръёс тупазы, пусъё историкъёс. Соку гинэ йылпумъяськиз граждан ож, бӧрысь сютэм аръёс. Экспонатъёс вералозы солэн та вакытэ но бӧрысь мерлыко ужпумъёсъя калык комиссар луыса ужакуз бадӟым сюлэмо адями луэмез сярысь. Лиана Слесарева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.